Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Mi tierra tiene diferentes y pequeños rincones. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Muy buenos días para todos. Estamos aquí en Sol 91.5 en este clásico que es Campamento Litoral. Un domingo más para compartir todo el folclore, como hace 47 años de manera ininterrumpida. Saludamos a los chicos de Sonidos de mi Tierra, un abrazo enorme y seguimos también desde el Quincho de Chiquito, ese templo de la amistad que nos une, un sentimiento de años, con Mari, con el recordado Chiquito y con toda la gente que hace de ese lugar único en Santa Fe. Sonidos de mi Tierra llega al Quincho de Chiquito para hacer un especial de lo que significa para la identidad santafesina, argentina, este lugar. Y nos pareció adecuado poder convocar a un artista. Se vino a querenciar estos lares, a este lugar santafesino, más precisamente en la localidad de Sauce Viejo. Y estoy hablando de un payador que lleva el nombre de Uberfil Concepción. Gracias por haber venido, Uberfil, querido. Así ha de ser. Un abrazo grande a toda la provincia donde vivo, que se llama Santa Fe, la tierra de Garay, la tierra de Tanislao López, donde aprendimos un montón de cosas en los polvorientos caminos de esta provincia hermosa que tiene la República Argentina y que nosotros también, aunque hayamos nacido del otro lado del río Uruguay, nos sentimos un poco argentinos y un poco oriental. Creo que la vida del cantor es así, no nos sentimos extranjeros estando en la Argentina y no nos sentimos locatarios tampoco, pero somos la mitad de aquel país y la mitad de este. Voy a decirle, Efraín, recorriendo este cencerro de la vida que me aferro desde un principio hasta el fin, como un toque de clarín, pa' que sepa el mundo entero de que esto es lo verdadero. En el arte de montar no es preciso jinetear pa' ser un hombre campero. El que trabaja la tierra más de verdad es real, es campero, noble y leal, siendo de que en fin se aferra, o aquel que un potrero encierra, siendo que en cada sostén de la milonga al vaivén, el pasador lo destaca, el que recorre las vacas es un campero también. ¿Lees mucho para poder tener el lenguaje del paisano? No. El pasador primitivo era totalmente analfabeto. Nosotros no somos analfabetos, pero no leemos mucho. Nos gusta buscar las realidades que no estén a veces en algunos libros. Si es preciso, nosotros la historia tenemos que leer algo, saber. Y para estar interiorizado de lo que pasa en el día, es bueno el diario, algo informativo también. Porque por ahí otro pasador, en contrapunto, te pregunta, ¿qué pasó ayer en la esquina de Santa Fe? Y si nosotros no tenemos la noticia, no podemos hablar. Tenemos que estar interiorizados en lo que pasa en el momento. Hablaste de Santa Fe y mostraste los valores en donde hay pasadores y hubieron un tiempo, pues, que yo te aclararé, sincero por mi manera, sobre de la vida entera, pasadores de los de antes, como estaba Bustamante y estaba Lugo Bañera, pasadores que imagino en los rumbos paralelos que anduvieron este suelo y que eran santafesinos recorriendo los caminos. Puedo decirte, Belay,
y aquel recuerdo me trae sin que yo frene el galope desde la tierra de Lope y la tierra de Garay. Y ahora cambio la medida con un placer infinito para cantarle a la historia, pues del quincho de chiquito, qué quincho que tiene historia. Más de verdad si me ubico que comían pescado los pobres en la mesa de los ricos. Aquí existió el chiquito, yo también lo conocí, y algunas veces, hermano, pues yo me arrimaba aquí. A mi espalda, compañero, están las instalaciones que pone con mis palabras y que están en mis bordones. Y un poquito más atrás, yo con mi sangre charrúa observo la correntada de la laguna Setúa. Y es claro de que la observo, voy a decirte de acá, corre rápido en el agua, vaya a saber dónde va. Quién sabe si encuentra un río sobre de la misma huella, o el río la está esperando en donde de entrar a ella. Entonces, de tal manera, esta es mi improvisación para el quincho de chiquito, que es algo en esta ocasión. Allí está Mari, la anfitriona, así que fuerte también. Tengo la suerte de tener muchos amigos y buenos amigos y tratar de continuar que lo que hizo mi marido a lo largo de su vida, de sus años, fue cosechar amigos. Creo que haber creado esto, que es el quincho, pero su tesoro más preciado eran los amigos. Todos queremos que nos vaya bien en el negocio o en lo que hacemos, en nuestro trabajo, pero creo que el quincho está más allá de todo eso. Acá el valor de sus cuadros, la gente que viene y deja sus cosas, eso para nosotros tiene un valor tan importante, Efraín, tanto como, viste, el libro que tenemos ahí, la gente narra sus cosas, porque esto es distinto a un restaurante, a un comedor, esto es otra casa, esto es la casa del amigo. Bueno, muy buen día para todos. La casa, el quincho de chiquito, los va a homenajear hoy con música del litoral. Un muy buen mediodía aquí en Santa Fe. Yo soy una voz hecha canción para cantar a mi dulce tierra litoral. Carne de madera bajo el sol de mi niñez, alma de mi chaco hecha raíz en mis entrañas. Llevo en la sangre mil desvelos que sembraron mis abuelos para verlos florecer. Mi amor se llama quebrachal, herida de un coronal, sudor y fiebre del hachero. Canción que me dio el rocío, y yo desde el pecho mío doy al río. Y después sí me quedó presente que también tiene mucho que ver eso. Él cargó cuando ya se inundaba todo, ya no tenía, cargó su tizón en un tarro de tomate de 8 litros y se trajo su tizón, que lo depositó acá, y hace 35 años que el fueguito no se apaga. Muchas gracias. Yo soy una voz hecha recuerdo en mi cantar de mi dulce tierra litoral. Allí para siempre hasta la luna se quedó, presa del paisaje cancionero de la noche, a donde las aves anidaran el trinar de una guitarra que en la selva despertó. Mi amor se llama quebrachal, herida de un cuernal, sudor y fiebre del hachero. Canción que me dio el rocío, y yo desde el pecho mío doy al río. Y así navega mi ansiedad, de vuelta hacia el lugar donde quedó mi corazón. Y así navega mi ansiedad, de vuelta hacia el lugar donde quedó mi corazón.
Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Y Uberfil lo mencionaba, allá en el norte de la provincia, Ibotí, marcando un sendero chamamecero para, no solamente para nuestra provincia, sino que también para nuestro país. Se puede decir que de allí vienen surgiendo desde hace mucho tiempo diferentes grupos, con cumpas que vienen presentándose en diferentes festivales, que vienen trazando una huella en el cancionero litoraleño, el que sea voz cantante que diga. Sí. Y que hable acerca de lo que significa estar llevando adelante este proyecto. Bueno, primero agradecerte a vos, Efraín, por la invitación, y bueno, a toda la gente acá, muy macanuda, la verdad, acá en este hermoso lugar emblemático como es el fondo del Quincho de Chiquito. Así que bueno, sí, gracias a Dios, hace varios años que estamos con esta formación del Grupo Nuevo Amanecer, y bueno, siempre tratando de aportar, ¿no?, para nuestra cultura, ¿no es cierto? Y vamos a hacer un chamamé que de Luisito Segovia, que está en este disco, se llama Las Voces de mi Gente. Sí, señor, Las Voces de mi gente. Yo traigo en mi guitarra las voces de mi gente. Vengo de un pueblo viejo al que nunca olvidé, y tengo en la palabra el fuego del nordeste, quemándome la sangre con piel de chamamé. Soy del nordeste argentino, pa' lo que guste mandar. Llegan mis sueños las aguas del Paraná y Uruguay. Tengo por puerto el camino y por vos el Zapucay. Conozco la bravura del río cuando estalla, dejando tiempo abajo la paz para el Benzú. Mi grito se subleva, abre en el monte un tajo, y de verde me muero amando al Iguazú. Soy del nordeste argentino, pa' lo que guste mandar. Riegan mis sueños las aguas, el Paraná y Uruguay. Tengo por puerto el camino y por vos el Zapucay. Al Chaco y a Corrientes, a Entre Ríos y Formosa, los abraza mi canto de patria y hermandad. Norte santafesino, de azúcar se me vuelve un mapa de mi tierra que pinta el litoral. Soy del nordeste argentino, pa' lo que guste mandar. Riegan mis sueños las aguas, el Paraná y Uruguay. Tengo por puerto el camino y por vos el Zapucay. La gente que charlaba un minuto con el gordito se iba de acá sintiéndose amigo del gordo, ¿me entendés? Y nosotros tratamos de conservar eso, que la gente se vaya sintiéndose como que si esta es su casa, y después se acuerda, che, mirá, en Santa Fe hay un quincho, hay una gente, mirá, tenés que ir a conocerlo. Y creo que la mejor propaganda es el boca a boca, está ahí. Donde ande frente a mí, oh compañero, pues tengo un árbol muy grande. Vaya a saber de los pájaros que cantaron sobre él, o los nidos que formaron en ese tiempo tan fiel. Las horquetas no han vencido, sinceros y se proclama. Vaya a saber cuánta gente subo sombra de su rama, y en ese canto sencillo, más de verdad digo yo, toda la historia en la vida bajo un árbol se firmó.
Y para tener algo nos enseñaron que teníamos que laburar, salir a trabajar y a pelearla todos los días. Y eso es lo mío, Efraín. Yo salgo todos los días a pelearla. Y sí, me doy cuenta cuando la gente se levanta de la mesa y me agradece, me da un beso. Eso me llena a mí, ¿me entendés? Porque lo mío es vender boga y empanada y tratar de hacer bien las cosas. ¿Yo qué más puedo pedir? Y que el quincho siga adelante. Litoral de mi país, reflejando el remanso de las aguas, la embriaguez selvática de las flores, mezclando el rugir de la fiera, su coraje, descansando el pensamiento en el claro manantial de sus lagunas, cuajadas de leyendas como sangre hirviente de la raza guaraní. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. En una mañana gris sobre la capital santafesina, tenemos 16 grados de temperatura, mucha humedad, típica de esta época, por lo menos en este paraje, que nos sorprendió mucho con la nariz tapada en esta mañana. Feliz de estar en este lugar que la verdad que gran parte de mi historia profesional está vinculada con este espacio. Yo comencé siendo locutora en un programa legendario de LT10 que fue El Lobo Feroz, tenía 12 años. Y después me incorporé a los 18 con Cacho Roteta en Campamento Litoral. Pues soltando el dolor. Es un programa que yo no tengo que explicar de qué se trata porque ya es marca registrada. Campamento Litoral no es mi programa ni el programa de Roteta, es el programa de la gente que gusta escuchar folclore. Y yo trato de hacer eso, yo trato de seguir esa escuela, Efraín, ¿me entendés? Y así como te disfruto a vos, con tu familia, yo disfruto de que la gente... El otro día en una nota me preguntaron, Mari, dice, ¿vos te das cuenta en el lugar que hoy estás? Yo les digo, yo fui tan humilde cuando fui chica, que éramos tan pobres nosotros, pero nuestros padres nos enseñaron, creo que, a ser buena gente, buena persona. Para la cultura santafesina es el Valderrama de Salta. A ver, es la síntesis perfecta, es el Valderrama de Salta. Es el lugar de la amistad, del encuentro, de la confraternidad.
gran parte de mi historia está acá también, porque yo muchas horas y muchas noches y muchas peñas he pasado acá. Acá es el contacto con los artistas que uno difundía en los discos, mirá que estoy diciéndote, y los tenías acá. Y se da vuelta la señora y me dice, ¿usted es la señora del Quincho? Dice, sí. Ay, dice, déjeme que la abrace. ¿Le puedo dar un abrazo y agradecerle? Dice, haberlo cuidado tanto a esa persona que dio tanto por Santa Fe. Yo le agradezco que lo haya cuidado tanto y lo haya querido y que siga con su obra. Y eso no tiene precio, Freddy. Gracias. A vos. Pero me emociona ver, por ejemplo, una inmensidad de gente que te va a escuchar a vos o va a escuchar a un intérprete folclórico, como ocurrió en el Festival de Guadalupe hace muy poco tiempo atrás. Es decir, ver esa marea de gente que vos decís, es increíble que esto ocurra, se te pone la piel de gallina, como decimos coloquialmente. Es una cosa, todo me emociona. Un buen tema musical, un chamamé, una samba, una chacarera. Por el camino vuelve a mí un tierno canto de cristal, un espejismo, un frenesí, un regresar de más allá, con la aurora muriendo el día, y es noche eterna en mi corazón, rumbo del sol con el viento fugaz, el recuerdo se enciende tu piel montarás, solo plumando el amor de mi alma, en el desierto de mi soledad. Muchas gracias. ¿Por qué, Señor, el hombre pasa por la vida sin ver el sol y las cosas más lindas perdidas? No quiero ser un árbol muerto en el camino, crucificado, sin madera y destino. Ya no tendré jamás el sueño prometido, la miel del alma que enrollaba tu sabor. Por el camino vuelve a mí un tierno canto de cristal, un espejismo en frenesí, un regresar de más allá, con la aurora va muriendo el día, y es noche eterna en mi corazón, rumbo del sol con el viento fugaz, el recuerdo se enciende y tu piel montarás, solo plumando el amor mi alma, en el desierto de mi soledad. Muchísimas gracias. Muchas gracias a todos.